Tuni pen Zomi Nam Ni ahih manin ah, Zomi Nam Ni tawh kisai a masa in ah tawm gen ni in ah, tua khit ciangin ah, Pasian thu tawh tawm hong hanthawn nuam lai ing. Zomi Nam Ni cih i neih ngiat pen nakpi takin ah angtanhuai sa hi. Bang hiam cih leh Kawlgam ah Zomi Nam Ni a nei pen ei le Kawlte bek bang hi ding hi ve. Kawlten zong Amyotha Ni cih khat, colony hun lai-a Mangte a na langpanna pan uh a piangkhia minam ni khat na nei uh in, tua pen amau Kawl kum tawh ciamteh in ah, Tazaungmawng Lahpyeikyaw 10 yet ni hi ngiat, November kha beikuan lam in ah tung den in ah, tua pen Amyotha Ni Kawlta hi phadiak hi. Mangte langdona pan a 1930-40 kim a piang hi. Tua ciangin ah en Zomite in ah 1948 in ah February kha 19 pan 21 Falam ah thu kikupna panin ah Zomi Nam Ni nei hi hang. Tua lo Shante in ah Shan Amyotha Ni cih bang om lo, Kachin ta zong om lo, Shan Pyine Ni khawng, Kachin Pyine Ni khawng om, Kayinte in ah Kayin Nittitku Ni cih khawng om, kum thak maw. Ahi zong minam tawh ni a nei lian pen Kawlte le ei Zomi Kawlgam ah. Tua ahih manin ah angtanhuai pha mahmah hi ci-in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Ei Zomite tangthu pen tangthu theite in ah a sut uh ciangin ah tuamtuam Mongolia panin, Sengam panin ci zongin ah i kipatkhiatna kigen in ah, Khamtung i tun ciangin ah Cimnuai pan cih khawng ahi zongin ah, Zangkong a om ei Zo tangthu a kan mahmah khat ahi Sia Vial Mang bangin ah a gen ciangin ah Zomite thu sutsak leh man bang pan hong pan hiam cih leh BC 722 kum hi lian ahi ve. Israel saklam gam Assyrian ten a lak a kipan hong pan lian ahi ve. Judah minam, Jew minam, Ephraim-te hi hang a ci hi a man. Manasseh zong hi lo, Ephraim-te hi hang ci-in ah gen vanglak le hong hisak mahmah hi. Tua ciangin ah, U Pau No, Sia Kham Go Pau bangin gen le zong, tanglai-ah i tangthu Mandawngte inn cih khawng i gen ciangin ah that sagih hi-in ah, kongkhakte khawng sik kongkhak lianpipi tawh kibawl in ah tai in hi-in ah, a upna khawng taih tawh cih bangin ah, tuate i et ciangin ah ei Zomite pen nidang lai pekpek cik lai hiam cih i theih loh phial hun in ah, a nam a dawk mahmah, Mangpau in ci leng a advance mahmah minam khat hi ding hi hang cih khawngin ah aman zong a genna om hi. Ahi zong lai nei lo kha mawk i hih manin ah lai tawh ciaptehna bang hun bang kha cihte bel om lo hi. Ei theihna ciangciang ah Zomi sungah i beh in ah i khan deuh hun om in ah, Thawmte beh hun, Guite man hun cih khawng, tua ciangin ah Pusukte hun cih khawng ahi zongin ah hong om suksuk in ah, bangbang hi leh tangthu ngeina kician a nei Zomite hi. A diakdiakin ah Zomi lakah ei Tedim lam Zomite bang i ngeina pen kipkhia mahmah. Judah ta bang tawh kinai mahmah hi ve. I inn lam zia zong Judahte inn lam zia tawh kibang. Tua ciangin ah i mopi zia, i misi vui zia, i min phuah zia dongin ah, tun min bang pen i Zomipih veve, Mizote ahi zongin Falam, Khalkha cih khawngten, a diakdiak Khalkha sung bat ci leng Kawl min nei bang tam mahmah lel, amau min zong kiza kha khol lo. Tuate amau min nei phial ta leh zong ei a bangah khiatna nei a min phuak pen ei Zomipih minam dangten zong zang het lo mawk, ei Tedimte lian, Tedim ka cih ciangin ah saklam a i sanggam Paite te zongin ah ei lian bek phial hi hang e. Khiatna nei a min phuak pen. Tua in ah ciamnuih hat khat bangin bang ci hiam cih leh, Kawlte bang pen min pen khang khat a thum vei li vei laih ziauziau, khiatna nei khol lo. Tua Kalate bangin ah Kawl min hoih nono laksak uh in ah, U Khin Maung Lwin khawng ci lenlan kei uh in ah, en leng la vom lo mahmah in ci. A Kawlte bang amau min ding om nawn lo i cia, Kawlte bang amau U Kala bang kilehcih zawzen uh ci. Tua Kawl numeite bang peuhmah in ah, Kala numeite bang peuhmah in Kawl min hoih nono na in Daw Chu Mali bang kici pian nung in ah, Kawl numei ta ding om nawn lo leu lo i cia, Kawl numeite bang Daw Khui Mah bang kici mai kei uh ci. Ka cihnopna ah minam dangten min thupi sa lo mawk hi. En bel min kitap ngiatngiat in ah, tua i tappa i pianzia pen en puasuk in cih banga hi. Tua cianga min kipiakna zong ta upa pen ahih leh a pa i pa cih bang, tua ciang tanu upa pen ahih leh zong a pa i nu cih banga hi in ah, khanggui kan nadinga zong nuam pah cih dan. Judah ta zong min pen khiatna nei. Ei a sangin a hoih kei zaw lai inah amau min kitap cih bang luam kei in, ahi zongin a min un khiatna nei mahmah. Tua hi inah i minam tawm zah in, tua le i civilization, i yincim uh, Kawlte pau le hang maw, i khantohna, lai lam ahi zong bang lam ahi zongin ah i khantohna midang sang a niam zaw bang napi inah i ngeina pen minam dang ta sang kip zaw mahmah leh thupi zaw lo kei. Tua in bang lak hiam cih leh, nidangin hih Zomite pen minam lian, minam kip mahmah khat pana piangkhia i hihna, minam kip mahmah, minam lian mahmah, ngeina kician a nei minam khat i hihna pen i ngeinate inah hong lak hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah ei Zomite dinmun en lehang, leitungah Kawlgam pen a zawng mahmah pawl hi. Tua Kawlgamah ei Khamtung gam pen UNDP tenah Khamtung pen, Chin pyine pen Kawlgama pyine lakah a zawng pen in ang ciamteh uh hi. Tua banah tu tadih ei Zomi, Zomi ka cih ciangin ah ken bel Zomi pen lawmten Chin a cih tawh a kibangsak a, Falam, Khalkha, Kanpetlet, Mindat a veka huamsak pawl hi ing kei pa inah, amau deih lo hi bekin a hiang ahi hi. Tua hi inah ei Tedim lam Zomite bang deuhdeuh tu laitakin ah i Zomi dangte sang zong nidangin ah madawk zaw, ei makaihna vive, Mindat a pai leng ulian teng ei mi, Khalkha a pai leng ulian teng ei mi, Falam pai leng ei ulian teng ei mi. Tun tua hun hong bei inah ei mite pen i lawm i sanggamte nuai nung pekpek ah, tua pen i phawk dingin a deih ing. Nakpi takin ah Pasian kiangah thu ngen a, i mawhna sut a, Pasian deihna zong a, kipatphatna kician i neih kei a, hih bangah i paipai peuhmah leh Zomi tektek lakah zong ni khat ni ciangin ah mite nungah om bek tham loin om khin pian i hih manin ah, sanggam u le naute, ngaihsutna thak, geelna, tupna thak, vaihawmna thak khat tawh mimal ahi zong, Zomi pawlkhat ahi zongin ah i kalsuan ding kisam mahmah hi cih tuni-in nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Zomi Nam Ni hong pianna tawh kisai in ah tangthu thei hi tengah, kei sangin ah tangthu thei zaw zong tampi om ni in ah, nidangin ah ei Zomite pen ukpite ahi zongin ah, a khua khua ahi zongin ah, khua tampi kipawl ahi zongin ah ki-uk in ah, ei lei a ki-ukte ci pah ni. Ahi zongin ah Mangkangte in ah leitung bup la kawikawi, Kawlgam hong la, Kawlgam lak khit uh ciangin ah Khamtung hong kah tu, 1888 December kha in ah General George White kici pa, tua Thang i cih, Taingen sak deuh a Thang pen Fort White a kicihna, tua General White i galphualpi a omsakna hi. Tua in tua pa hong paito in ah Zogam hong la to ci ni. Tua hi in ah 1892 ciangin ah amau Chin Hills ci in ah, tua ei Khamtung teng Chin Hills ci in min hong pia uh a, tua a uk dingin ah Major Brown kici pa Falam ah Mangpi in koih in ah, tua kipan in ah Falam pen i khuapi dan in ah hong pai toto na hi hi. Hih lai mun ah i phawk pak ding bang deih ka hiam cih leh, Mangkangte in ah ei Khamtung teng pen maw, Chin Hills ci in ah min hong pia uh ahi. Tua ahih manin ah tuni a Chin i cih kammal pen zan deuh a piang thu hi sam lo hi. 1995 kum khawng a biakna vai a lawm deuh gual khawng tawh i kitot ciang a Chin kammal hong piang hi lo in ah, hih pen Mangkangte hong zat masak, hong ciaptehna masa hi mawk hi, tua i phawk dingin ah. A kuan bang ci a Chin hong ci lai zang a, amau koi pan a ngah a Chin hong zang uh hiam cih tua pen a kanhuai mahmah thu hi. Bang hang hiam cih leh ei lei peuhmah Chin kici ngei lo. Ei pen Zomi mah kici. I vekpi man ah Zo a kici hi hang, hua, Zanggam a om Zo a Shu Chinte nangawn a bulpi pen Zo mah hi. Ahi zongin ah Laimi ci a tuamtuam zong om sam in, ahi zong a bul taktakin ah Zo mah i zat tek hi. Tua hi napi in ah Chin cih khat hong om in ah, Mangkangten tua na ngah kha in ei mi peuhmah Chin a hong ciamteh mawk uh. Tua ahih manin ah tuni dongin ah leitung a ciaptehna, Kawlgam kumpi ciaptehna ah Chin Lumyo Chin Pyine cih tawh lai in ah official in ah om mawk ahih manin, hih pen i telsiam ding deih ing. Tua hi in ah Zomi Zogam pen tu laitakin ah i lunggulh mahmah hi in ah, nunga mi kisimna bangah zong Zomi mah tawh i gelh ngekngek hi napi in ah, a bang hi mawk hiam tuni dong, mi bangzah pha a Zomite cih ciaptehna tua pulakna la om peuhmah lo. Inah i Zomi pen ei le ei ahi mahmah i min man hi napi inah, tua inah a masa inah hong kiciamteh masa lo kha mawk inah, hih zah inah a buai hi hang ci inah tua i phawk ding inah deih ing. Tua i man inah hih pen zat loh a phamawhna mun, Chin State cih khawng, tua mah ahi phot ding. Tua inah en Zomite in state ni khat ni teng ngah leng tua pen a lunggulh huai mahmah hi. Nidang inah Laimi a kicite inah tuhunte amau tua a lai bang lehphiat inah bang ngaihsutna hiam amau lungsim thei lai zang khang inah Chinmi, Chinmi kici ta lel uh hi. Ahi zong inah i hih loh napi khat met na pak lel ding ngaihsutna tawh i min peuh zuak ding bel ei Zomite ut lo hi hang ei. Pasian hong piak min khawng kum 1, kum 10, kum 50 met nading inah zuak lo ding hi hang. Zomi hi hang, tua pen i phawk ding inah deih. Tua hi inah Chin Hills ci inah hong uk inah Major Brown inah Falam ah Mangpi hong sem masa. Tua ciang inah 1896 kum ciang inah British Parliament inah Chin Hills Regulation Act ci inah tua Chin Hills teng uk nading upadi khat hong bawlsak uh hi ve. Tua tawh kizui inah hong uk uh hi. Tua ciang 1897 a mai kum ciang inah Kawlgam pen India i pine khat, Province of British India ci inah Kawlgam pen India nuai-a pine khat dan inah koih inah Lieutenant Governor khat inah Kawlgam hong uk hi. Tua ciang 37 kum ciang inah Kawlgam le India gamgi hong khen leuleu uh inah tua i gamgi omna hi. Tua hi inah a sak lama teng kha pawlkhat om, a khang lama teng kha pawlkhat om ahih manin tuni inah Zomite hih i Lamka lamte, i Manipur State a te le ei Chin State Zogam a tengte unau sanggam tektek, beh khat phung khat tektek, gam nih a i tenkhakna pen 37, 1937 a Mangkangte inah India le Kawlgam gamgi hong khen ciang a hong piang hi cih tua zong i phawk ding inah deih ing. Tua in Mangkangte inah Chin Hills Regulation Act, Zogam uk nading upadi hong soi ciang inah bang hong zang uh hiam cih leh ukpi ki-ukna mah hong zang uh. Ukpite zong siah kaisak cih bang inah ukpite tungah thuneihna lianpi hong koih inah amau ukpite tungah Mangkang kumpi uliante bek a om hi. Tua ahih man inah thanemna tuamtuam hang inah mipi inah hih ukpi ki-ukna pen kilungkim zo pha lo, a diakdiak inah khanglam Zogam, Mindat lam khawng bang amau lungkim lo deuh ahih man inah Wamtu Mawngte pawl makai inah 1930, 40 kim inah Chin National Union cih khat na na phuan uh. Inah tua laitak inah Kawlte zong Mangkangte khut sung pan suahtak nading ngaihsun inah Deuh Bama Asiayone cih na phuan uh a, tua Deuh Bama Asiayone le Chin National Union khawng kipawl inah Mangkangte tungah zong suahtakna khawng a na nget sawm, a na ngen ngei uh hi. Tua kawmkal ah Kawlte inah Bogyoke Aung San makai inah 1947 January 27 inah England Prime Minister pa Attlee kiangah thu va gen inah thukimna bawl uh a, tua Aung San le Attlee thukimna pen bang hiam cih leh Ministerial Burma ahih kei leh Burma Proper ci inah Kawlte tenna mun teng suahtakna piak ding cih tua thukimna lai khat Aung San Attlee inah thukimna lai na bawl uh hi. Tua ciang inah Bogyoke Aung San Kawlgam ah hong ciah inah hih Kawlte tenna Kawl lai, Kawlgam laizang teng bek hi lo inah hih Khamtung gam, Shante, Kachinte, Zomite zong kihel leh ci inah gamzai ding deihna tawh no zong suakta nuam veve na hi uh teh ci inah hong zol inah zong kisang thei inah 1947 February 12 ni inah Shan gam Panglong khua ah Panglong Sachok i cihcih Panglong thukimna lai kibawl inah tua lai-ah bang thukimna hiam cih leh hih Kawlgam laizang Kawlte tenna tawh Khamtung gam teng khempeuh zong suahtakna ngen khawm ding, la khawm ding cih thu hi. Tua laitak inah Kawlgam hong uk Mangkangte Governor Sir Dorman Smith cihte pawl ahi zong, tua ciang inah Director Frontier Areas Administration ci inah hih Khamtung gam, Shan khawng, Kachin khawng, Khamtung khawngah lian pen hong ukpa ahi Henry Stevenson cihte khawng ahi zong inah hih Kawlte tawh Khamtungte in suahtakna i ngetkhop, i lakkhop ding pen hong awi taktak pha lo hi. Tua pen bang hang hiam cih lian thei khang, amau gamah i om lai ding hong deih uh hiam, ahih kei leh lakhawm le uh cin no Kawlte khut nuai-ah a Khamtung mite, Kawlte pa le a Taiyintate Genthei Lalnute hong ci uh hiam bang hiam thei khang, hong awi het lo hi. Ahi zongin ah tom gen leng, Bucho Aung San i hong zolna, Kawlte hong zolna in ah hong zozo ahih manin ah Pinlung Saicho a na ki thukimna lai a na kibawl hi. Zong tua Pinlung Saicho pen thukim theih ding khat mah zong hi lel hi. Bang hang hiam cih leh masa penpen in ah hih ukpi ki-ukna, Mangkam in ah feudalism kici in ah, ukpi ki-ukna siahkaihna pen mipi in cimtak lua mahmah, haksa zong kisa mai in ah, mipi thuneihna tawh kalsuan ding cih khat pen a kilunggulh hi. Tua hi in ah suahtakna ngah, Kawlgam in, Kawlgam bup in suahtakna ngah lehang, Kawlgam bup tua bang mipi thuneihna tawh kikalsuan ding cih a om ciangin tua pen kilunggulh. Tua ciangin a nihna ah Kawlgam sunga mi khempeuh, Kawlte zongin ah, Khamtung mi, Kachin, Shan, Zomi, i vekpi in ah i hamphatna kikim lian ding. Kawlte in pia khat a ngah leh Zomite zong pia khat, Shante zong pia khat cih thukimna, kuamah a hampha tuam om lo ding cih thukimna hi in tua pen dik kisa. Tua hangin zong a kithukim hi kha ding hi. Tua ciangin ah kum 10 khit ciangin ah no na ut uh leh hih Kawlgam bup kipawlna Union pan zong paikhia lel dingin no independent state suak thei ding cih thute om ahih manin ah, tua laitakah i pute in ah Pinlung Saicho vai-ah na thukimte mawhsak theih luat zong om lo zaw hi cih tua tunin i phawk dingin ah deih ing. A saicho thukimna lai bang lianin kigamta hileh hoih lel kha ding hi. Tua ahih manin ah i pute mawhsak luat leh mi pawlkhatte in ah Pinlung Saicho ah i pai limlim, minute thu limlim i khialh masakna hi ci-in ah, tua i cihnop leh zong cih theih nading ciang a om zongin ah, a taktakin ah a Pinlung Saicho a Pinlung thukimna i bawl i khialhna sangin ah a kizuih lohna in ah a khial zaw hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tua bang lianin kizui leh sia het lo ding na hi hi. Ahi zong ei mite, ahi zongin ah mualtung mite i tei zawh lohna pen mi khempeuh ei banga thuman ding kisa, mi khempeuh ei banga kamciam a len ding kisa, mite lungsim i tel zawh loh khat pen tuni dongah i ngaihsut ding thu hi. I kim i pamah i kithuahpih, i kikholhpih, i kizopkhakpih mite bangci bang lungsim pua hiam cih pen i tel mahmah ciang bekin ah ei tatzia ding kithei ding hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua hi-in ah tua bangin Pinlung Saicho hong om khit sau vei lo-in ah Bucho Aung San July kha 19 ni-in hong kithat. Tua ciangin ah U Nu in ah October 17, 1947 kumin ah England va pai leuleu in ah Attlee mah tawh thukimna lai va bawl in tua panin ah Kawlte bek hi lo-in ah hih mualtung mi khempeuh tawh kigawm in ah suahtakna ngah nading thukimna lai hong bawl uh a, tua tawh kizui in January ni 4, 1948 kumin ah Kawlgam bup in ah suahtakna a ngah dan hi hang ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua tawh kizui to mah in ah i Khamtung ah zong tua suahtakna spirit maw, tua lungsim khat, tua lawpna khat hong om in ah Kawlgam ah suahtakna om cih ahih lian hangin ah i Khamtung tawh kisai in ah ukpite ukna siahkaihna cihte zongin ah bei hi cih thu om lian lo ahih manin ah hih Kawlgam bup suahtakna tawh kizui man ah Khamtung zong i kalsuan theih nang cih ngaihsutna tawh i gam makai hon khat, Mindat lam pan Wan Tu Mawngte zongin ah, ei lam panin ah Captain Mang Tung Nungte zongin ah makai in ah Falam ah February 19 pan 22, 48 kumin ah mi 5000 tang kikaikhawm in ah nakpi takin Khamtung gam mailam ding na kikum uh a, tua panin ah ei lampang pan mah in ah ukpi bei nadingin ah thusunna kinei. A tamzaw mah zong thukim, a lungkim pha lo zong om, ahi zongin a tamzaw thukimna tawh kipai ahih manin ah tua ni a kipanin ah ukpi bei in ah ei le ei kiteel ding, ei le ei ki-uk ding cih hi in ah ukpite zong kisumsak sam lo in ah zawzi khawng kipia hi. Tua a masa pen 48 kum mi 5000 kikaihkhopna tua laitaka Kawlgam a tamada masa hi Shante Saw Shwe Thaik zong pai hi ci-in ah kigen hi. Tua banga thukimna om pen 1950 October ni 9 ni ciangin ah Chin Affairs Council, tu a dan hileh Pyine Asuya maw, Chin Pyine Asuya cih dingin cin. Tuate in ah February 20 ni pen Chin National Day, ahih kei leh ei kam in ah Zomi Nam Ni ci-in kipsak ni ci-in ah na na ciamteh uh a, tua kipanin ah hih February 20 Zomi Nam Ni hong piangkhia. Tua a kipsakna uh ah 50 kum a kipsakna ahih hangin ah 48 ahihte kikup masak 48 pan simto ni ci-in ah tua 72na hi a, i cih pen 48 pan a kisim hi cih zong tua i phawk dingin ah deih ing. 51 kum ciangin ah official takin ah Zomi Nam Ni Mindat ah kibawl in ah, tua laitaka Wunji Cho a sem U Nu zong hong pai hi. Tua in ah Zomi Nam Ni pen tua panin ah a kibawl toto ci ni. Ahi zongin ah Zomi Nam Ni in zong thuakna tuamtuam na nei veve hi. Hun khat lai in ah, a ning a tawngin gen dah ni in ah, a ni khawng a laih nuam mi hong om hi. February 20 panin ah tua ni hi zaw leh ci. Tua ciangin ah a min a laih nuam zong om in ah, 66 kum bangin ah Chin Special Division, Chinwi Tida Dai Ni cih ding khawng in ah, kumpi lamte khawng in ah hong gen pian uh. Tua ciang 85 kum in ah Chin Pyine Ni, Chin State Day ci dan in ah, a myota panin ah pyine khawng, Wi Tida Dai cih khawng a min laih ding cih khawng a tuamtuam zong om ngei. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh tua tangtung lo in ah, ei a tuam vilvel minam ni tu ding ni dongin ah a kip hi. Ahi zongin ah galkap kumpi kha tuamtuam hong khan ciangin ah Zomi Nam Ni pen bawl theih loh hun zong tampi tak om a, tuni dong mah in ah zong kumpi a ciaptehna Chin Amyota Ni ci lo in ah, Zomi Nam Ni, Zomi Amyota Ni cih dan khawng in ah i bawl nop teh Kawlgam bangah zong a thu nawngkai tuamtuam om thei lai mawk hi. Tua hi in ah, tua pen tua ciangin ah koih ni. Tun hih Zomi Nam Ni piankhiatna tawh kisai in ah i sin theih ding thu lesson bangteng la ding i hiam cih nambat khatna ah, hih Zomi Nam Ni hong piankhiat nadingin ah thu kikupna ah Zomi bup, Tedim, Falam, Khalkha, Mindat, Matupi, Kanpetlet, Paletwa, kithutuak mahmah in ah thu vai a om uh hi cih kimu thei hi. Tuhun ciangin ah ei Zomi sungah tua kithutuahna peuhmah om lo, ui le keel kibang lian. Kua Pathian thei khang. Ahi zongin ah ki-it zo nawn kei leng kilawm zah in ah kigamlatna om mawk. Tua pen a dahhuai mahmah thu hi. A diakdiak in ah ei Pasian tata dingin ah itna a nei ding ta dingin ah khat le khat ki-it zo peuhmah lo, kimudah phial mawk, gal banga kinei cih pen, tua lungsim pen midangte in a puak hang en i puak loh ding tuni a kong gen nop thu khat hi. Midangte in a sawm loh hang en kithutuah kik ding mah zong i sawm mai ding, tua pen thupi kha ding hi. Pasian in tua lungsim pua leng thupha hong pia zaw kha ding hi. Tua hi in ah amau tua lai in na kithutuak in na vaihawm khawm liailiai. Siangtakin gen leng a min bang zong Chin National Day ahih kei leh Chin Amyota Ni tawh a na kithu kimu ahi ve. 48 kum in ah en ei lamte tua pen ei kamaikhiatte Zomi Nam Ni hong suak hi. A lai-a a kiciaptehna Chin Amyota Ni, Chin National Day kici. Kithu kim lel uh ahi ve. Tua ciang 53 kum ciangin ah ZBC ci-in Zomi Baptist Association, Tuiphumte Zomi bup kipawlna tawngpai dong a pa Falam, Khalkha, Tedim a pa. Tua Zomi ci-in ah Falam, Khalkha, Tedim, tawngpaite, Zomi Tuiphum pawlpi khempeuh kithukim diamdiam lel. Tua lai-in kithukimna om. Makaite zong siam inteh, mipi zong zo, san theih ding a gen thei uh zong inteh. Tun tua dan om nawn ngiat lo. A hoih zaw ding hi ta leh, huate ci leh en mang lo ding, hihte ci leh en mang lo ding cih lungsim tawh kipang gige sa kikalsuan ta mawk in, tua pen a dahhuai mahmah hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua hi in ah bangbang hi leh kithutuahna a tawpna ah i lawmdangte tawh i kithuah zawh kei leh zong, ei Zomi a kici, ei lampang teng sung beek peuhmah kithutuah i sawm teitei ding, tua pen thupi mahmah ding hi mailamah ci-in ah i phawk dingin deih ing. Den ah Pasian kammal Lai Siangtho tawh hanthawn nuam ing ka cihna sungah tawmcik tua hong gen beh lai ning. Tua ciang a nihna ah hih Zomi Nam Ni hong piankhiatna ah mimal met nading sangin ah tangpi met nading ngaihsunin na na sem uh hi cih tua zong kimu thei. Hih thu vaihawm lakah siahkaite mah zong na om hi. A met gigete mah zong amau sup nang mah mipi met nang aih leh ci-in ah mipi met nang en zaw in ah na kalsuan uh hi. Tua ahih manin ah ei Zomite in zong mailamah ei mimal khat, ei khua khat, ei bawng teng khat i hamphat nang cih lo, Zomi bup i met nang, Zomi bup i hamphat nang cih tawh i kalsuan ding pen nakpi takin ah hiah i pu i pate tungtawnin ah mu hi hang cih zong tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ciang a thumna ah amau tung panin bang mu thei hiam cih leh i pu i pate in ah hun zui thei uh hi, hun a thupiang bangbang in ah kalsuan thei uh hi cih zong kimu thei. Bang hang hiam cih leh tua hun lai pen Kawlgam, India cih khawng Mangkangte uk ngeite in ah mipi suahtakna, suahtakna cih a kideih a kilunggulh mahmah ahi zah khat in ah democracy cih kammal a khamtung ah zong tua mah in kalsuan ni ci-in ah leitung Kawlgam kalsuan zia na zui thei in ah ukpi khat, beh khat, phung khat, mi khat i ukna pan ah mipi i ukna ci-in ah tua bangin ah na kalsuan thei, hun zui-in na kalsuan thei uh, thu na mu uh cih thei hi. Sauvei lo lai-in ah leitung paizia pen bang hiam cih leh globalization. Leitung pen global village hi ta hi, khuata khat hi lel hi ci-in ah bangci kikalsuan hiam cih leh one world, one nation. Leitung khat bek hi lel teh gam khat hi lel ding. Gam i cih khawng zong kul nawn lo. Tua danin ah a kinainai teng bang kipawl in gentehna EU khawng piang ahi ve. European Union ci-in ah gam 10 val tham tampi kipawl uh. Tua ciang ASEAN khawng kici-in ah hih ei gam kim teng gam 10 khawng mah kipawl. Tua bang a mun zui-in ah kipawlna, gam khat bek hi lo-in ah gam tampipi kipawlna, sumbawlna kipawlna ahi zongin ah leitung bup kipawlna lamah kikalsuan. Biakna bangah zong WCC khawng in ah One World, One Church. Leitung khat bek i hih manin ah biakna pawlpi zong khat bek hi ding cih khawng in ah kalsuanna. Tua pen tawlkhat lai-in ah a popular ci mawk ni, hun zui-a ngaihsutna hi. Ahi zong tunai mahmah ciangin ah bang ngaihsutna khat hong om hiam cih leh tangtat nopna lungsim khat leitung bup ah lang mahmah hi. Tua in EU a inntekpi ahi England te in ah tun EU pana paikhia hi ta, Brexit ci-in ah EU tawh kipawl nawn lo ding, amau tang din ding hi ta. Tua ciang America bang zong a diakdiakin ah tua President pa Donald Trump hong khan ciangin ah America first, America bek masak ding, ei hamphatna cih hong bulphuh mahmah ahih manin ah amau met loh nading peuhmah pan hong paikhia uh hi ve. Gentehna in Paris Climate Agreement ci-in ah hih khuahun tawh kisai thukimna khat Paris a kikupna uh a thukimna neihna pan bang uh hong paikhia. Tua ciangin ah Trans-Pacific Partnership ci-in ah sumbawl kipawlna. Tua ciangin ah UNESCO pan hong paikhia uh, tua ciang UN Human Rights Council pan hong paikhia uh. Ci bang America te bang zong amau a ding lian bek mah en in ah leitung bup a ding ci-a amau sum liang a nidang khawng a septe pawl uh amau lungkim, tua kumpipa i ngaihsut zia hong hi pha lo. Tua hi-in ah ei gam lalnuam ta ding bangin ah khat veivei a nawngkaina tan om leh a kilawmna om hi. Tua hi-in ah ei zong tu laitak leitung paizia, gam ei sanga madawk zawte koici pai a cihte en a, tua tawh kizui a i kalsuan theih pian ding pen tua thupi ding hi. Tua ka cih ciangin ah tangtat ding lam hanciam ni cih hi pah lo-in ah, ahi zong leitung paizia khat pen i muh theih ding thupi. Tua hi-in ah Zomi Nam Ni tawh kisai pen ngaihsut dan tuamtuam om. Bangbang hileh tu laitak i neih minam ni pen Zomi Nam Ni. Tua ahih manin ah hih Zomi Nam Ni pen i thupisak ding tua pen hong hanthawn nuam ing. Pawlkhatte in ah Zomi Nam Ni thupi lopi, ei le ei ki-ukna pana midangte khut sung i tun ni lo maw? Ahih kei leh to kilaih ni leh le Mangte tawh i neihna pan Kawlte tawh i neih ni hi. I suahtak ni cih khawng, i Zomi Nam Ni cih khawng thupi kei cih ngaihsutna om in ah, tua pen amau zong amau muhna tek tawh gen uh in ah, amau muhna tek pan amau zong a man tek ci ni. Tua hi-in ah suahtak ni cih khawng, Kawlgam suahtak ni zong, i Zomi Nam Ni khawng pen a thupi mahmah hi napi in ah, a zang mite i ginat loh manin ah a man neih ding zah, a thupi ding zah in ah man nei lo, thupi lo hong suak pian hi. Khat veivei bang suahtakna tawh kisai bang, tua Penlungsa choh, kichoh ma in ah ei khamtung mite bang in ah ko Kawlte tawh suahtakna la khawm nuam kei ung ci-in ah, Dorman Smith te khawng, Stevenson te khawng i hong deihsakna na zui in amau khut nuai a tuni dong om leng hoh bang a ci tam cih khawng. Tua bang ngaihsutna zong om thei. Hong Kong te bang 97 a England te khut nuai pan Sen te khut sung tung kik. Tua nangawn zan deuh mahmah a kum a kha dektak a, a gam uah buaina lianpi piang. Pawlkhat bang England khut nuai a om leng hih teng kituak lo mah dih ven ci kha ngel ding e. Tua hi-in ah a zangte i siam loh ciang na khat peuhpeuh pen hoih khol lo hi. Kei ngaihsutna, kei mimal ngaihsutna, Zomi Nam Ni pen tu laitak ei Zomite in ah minam ni a i neih, tua pen hih khat bek mah i neih manin ah nakpi takin thupi tuat ding. A langkhat ah a man neih ding zah, i nuam i kipah ding zah in ah a hang a thupi ding tua thupi sa. Tua ahih manin ah Zo minam ni khiatna nei taktak, man nei taktak khat pen lunggulh huai lai a ci pawl hi ing kei. Tulaitakin ah Kawlgam bangah, Kawlgam kumpi tungah Khayai bang Tedim lamten kingenngen kei, kingah zo mahmah lo. Ahi zong tua ciang pen bel thupi lo hi. A neu penpen Zomi Khayai, ahih kei leh Zomi Self Administered Zone, Danu khawng, Naga khawngte ngah dah, Kokangte khawng ngah dah. Ahih kei leh a tawpna 47 kuma thukimna suakta vilvel Zogam cih khawng hi. Tua bang pian khat zong i angtan takpi nading, i nuam takpi nading, ngeina bang lel a nuam ding hi ci lo in ah, i lungsim tawng pan hih ni pen i angtan takpi ni, i nuam takpi ni khat a om lai ding pen kei bang a lunggulh pawl hi. Bang hiam cih leh tua Zomi nampi pen thupi lo kei, thupi mah. Ahi zongin ah a taktakin ngaihsunsun lehang bangzah takin hamphatna om hiam cih khawng i ngaihsut ciangin ah, ngaihsut huai thu tampi om mawk hi. A hang pen ka cihsa mah bangin ah, thukimna bangin ah kigamta lo mawk hi a, 47 kuma thukimna bang lianin kigamta leh i gam pen a kisuakta mahmah, a nuam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah mailamah Zomite in ah tua i minam ni mah ahi zongin ah man nei taktak, i angtanpih taktak ding Zomi nam ni i neih lai ding tua pen thungetna lunggulhna i neih dingin ah kuamah tung hanthawn nuam ing.